Hmun kip ih ummi duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chin Today hmin in nan kutnem ka lo kai hai. Tuihni hi May ni 2 zarhte zan a si ih, tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Tedim khuapi lakdonak ah KIA le PDF pawl tel lo dingin ZRA pawl in dilnak an nei. Ralhrang hotu hlun Min Aung Hlaing in mino pawl zawnruat vekin a ṭong suak. Mizoram Kolasib ah biar tam tak an kai, ti pawl tla an si. Thuthang kan phuan dingmi ah kan lut hrih ding. Tedim khuapi lakdonak ah KIA le PDF pawl tel lo dingin ZRA pawl in dilnak an nei. Tedim khuapi cu ZFU, PDF Zoland kaihhruainak in PDF hrekkhat le KIA pawl in lak an tum timi thuthang a leng. Raldo a bawmtu KIA pawl mah le mah nasa tak ih kah awk a ṭha lo. Thu saupi nan ruah a ṭul. Tedim khuapi cu Zomi miphun hrangah a thupi tukmi hmun a si ih, curuangah ziang hriamkai pawl hman in do awknak fehpi lo hram uh, tiah Zomi Revolution Army, ZRA pawl in dilnak an nei. Dothlengnak thuhla thawn pehpar aw in KIA pawl in a ṭul lomi do awknak pehzul ih nan fehpitmi kan hmuh tikah kan thin a nuam lo ngaingai. 2023 kum Tonzang peng sungah khan Kachin ralkap KIA pawl in Zomi mipi dinhmun thei fiang loin CNA le PDF pawl nan do bawm hai ruangah kan thin a na ih kan tuar ngaingai. A liamcia thuanthu kan zoh tikah Kachin le Zomi miphun pawl cu kan kap aw dah lo nain Halkha phunhnam le CNF, CNA tuahsiatnak ruangah unau mah le mah karlak ah thisen a suak ih kan thin a na zet fawn. Tonzang peng sungah KIA pawl in voikhat in kap zo ih tu hi Tedim donak ih nan tel sal a si ahcun ngaithiam nan si hrimhrim lo ding. Unau mah le mah karlak ah remdaihnak a um ih khat le khat upat zawnruahnak kan neih thei vivonak ding hrangah Tedim khuapi an do pang a si len rak tel lo hramhram dingah kan lo dil, tiin Zomi Revolution Army, ZRA pawl in an page ah Kawlca thawn theihternak an nei hai. ZRA mi hrokhrawl pawl, nannih in KIA nan hro hi cu nan ning hman a zak lo maw? Uico fate takte in saicang lamzin ih feh rero lai bo tleutlo vek fang nan si. CNA pawl in Tonzang peng an vung do kha cu an tuah ding hrimhrim a si. Mipi ralkap zo vek an si hmanah an diknak zawn cu ka ṭan ringring ding. An dik lonak a si lawngah te ka kheng rup ro hai fawn ding. Tonzang peng an do kha cu ralhrang pawl an do a si kha. Cumi ah ralhrang ṭan in nan ra um ṭungṭo ih CNA pawl lo dawi pet thluh a si kha. Nan ning hman zak lo maw? Asinain CNA ralkap in ralhrang dam lo minung pahnih Chinmi an kap that kha cu a poi tuk lawmmam. Cuih thu lo ahcun CNA mawhthluk ding pakhat hman ka thei lo. ZRA mi hrokhrawl uico pawl, nanmah pawl kha hrokhrawl takin ralhrang pawl kop nawn hlah uh timi ka lo cah duh sawn. Tedim khuapui lak tum in donak KIA le PDF ho tel lo turin ZRA ho in an dil. Tedim khuapui cu ZFU PDF Zoland ho ha nei in PDF ṭhenkhat le KIA ho in lak an tum tiin news a leak out. Revolution nen in kungkaih in KIA in ṭul lo deuh ah in donak in kalpui zel ti kan hmuh hian kan ngaih a ṭha thei lo. 2023 kum ah Tonzang District chungah khan Kachin sipai KIA in Zomi mipui cincang hrefiah loin CNA le PDF ho in donak in pui a, he thu kan ngaihtuah cangin kan rilru a na ngoih ngoih. Hmanlai thuanthu kan en pawhin Kachin le Zomi hnamte hi kan in kap ngai lo nain Halkha hnam le CNF, CNA thil ti dik lonak vangin mahni unau inkar ah thisen tam deuh a chuak a, poi kan ti ngoih ngoih a ni. Tonzang District chungah KIA in voikhat min kap tuah a, tun ṭum Tedim kahnak in tel ve nih cuan kan ngaidam tawh hauh lo vang. Mahni unau inkar ah remna le muanna a um theih nan Tedim khuapui in donak ah lo tel ve lo turin kan ngen ngoih ngoih ceu a ni, tiin Zomi Revolution Army, ZRA ho cun Kawl lehkha in ngennak an nei. ZRA ho a han zah lo zia hi. KIA sipai ho te chu a han vo ve khanglang a, anni vona te chu ar khuang pawh a tluk lo vang. 2023 indona te chu CNA ho in an tih tur dik tak an ti zawk alawm. Kei chu mi dik lo hi chu ka ṭan duh lo va, hemi ṭum indona ah chuan CNA ho hi an ti ṭha khawp mai. Mahse, sual sipai ho zingah Chin mi damlo pahnih an awm a, ngaihdam an dil mawlh mawlh pawhin an kap hlum thotho. Hemi thu tih lo ah chuan CNA ho hi demna ka nei lo ve. ZRA ho hi phakar chhuahin sual sipai ho lamah an ṭang a, mahni unaute an kap vak vak zawk a ni. Ralhrang hotu hlun Min Aung Hlaing in mino pawl zawnruat vekin a ṭong suak. Mino pawl ramleng in hnaṭuan ṭul nawn lo dingin ram sungah hna tampi tuahsak uh, tiin Min Aung Hlaing cun a kut hnuai pawl thu a pe. Hi thu hi ralhrang lam cun official in ca an suah hrih lo. Asinain thuthang latu hrekkhat pawl ih nganmi a si. Min Aung Hlaing hi a hmin men in president a si ih, ralhrang lakah thuneihnak sangpi a nei lai. Mino pawl ramdang ih feh nawn lo le ram sungah ral dotu ding ih a duh ruangah a si men ding. Saphu cun leilungah a lei a phah ih, sihte cu a lei parah an vung vak ciamco. Sihte an tam hnuah saphu cun a ka sungah a lei khup lo li ih, sihte pawl cu a rawl ah a hmang. Cuvek thotho in Min Aung Hlaing khal hin mino ṭhaṭha pawl kawhtlun a tum ih, ralram ah kap thatter thluh tum ti vek a bang men. Ngaingaite ti ahcun president diktak a si le mino pawl a duhdawt a si len cu amah in ramdang a dawr ding ih, Myanmar ram ah company a dinter ciamco pei cu. Company a tam a si len mino ṭhaṭha pawl hnaṭuantu ah an hei ding ih, cuvek ah hna an ṭuan ding si. Tui dinhmun ahcun Myanmar ram ah hin zohman an ra tlung duh hrih zik lo. Amai fate pawl hman ra tlung duh ta hlah. A hmai phiahfai tumnak le a thiamco duhnak men ih ṭongkam men a si. Sipai lalhlui Min Aung Hlaing cuan mipui ṭhalaite tlon lungawi a tum. Ṭhalaite ram pawn ah hna thawk tawh lo turin ram chungah hnathawh tur tam deuh siamsak ru, tiin Min Aung Hlaing cuan a kut hnuai ho thu a pe. He thu hi sual sipai lam cuan official in thu an la chuah lo. Mahse, news latute cuan news an lakna in a leak out a ni. He misual lalpa in mipui tan ṭhatna turah thu a soite hi pakhat mah awih tur a um lo a, mipui ṭhatna tan engmah ti pawh a tum bawk lo. A hming a chiat tawh em vangin sipai pawn a bang a, president nihna amah le amah an pe bawk. He president nihna hian a hmai phihfai a tum a, mipui tan ṭhatna ang turin thu a soi dur dur a, tumah pawn an awih hek lo. Ti tak em ti chuan amah hi president nihna a la chelh a, chu bakah sipai ho chungah hian thuneihna sang ber a la nei bawk. Amah ngei hian ṭhalaite hi ngaihtuah taktak se, ramdang a ṭhiante chu a ko ang a, company a rawn dintir chur chur ang. Chu company ah chuan ṭhalai fel taktakte chuan hna an thawk ang a, kan ram pawh ṭhangchho tulh tulh dawn. He thu hi hre kur mah se, ti a tum hauh lo ti chu mipui in kan hai lo. Chuvangin ramdang awmsate tanah chuan kan ramah hian engah nge an rawn hawn duh ang? Ama fate ngei pawh hi an la hawng duh lo alawm. Ṭhalaite ho hmangaih hnekin sipai ah la lutin ralramah a thihtir vek a tum a nih hi. Mizoram Kolasib ah beer tam tak an kai. Bairabi check gate ih duty pawl in April ni 30 ah khan Kingfisher beer tam tak an kaihsak hai. Palik pawl in Bolero pickup AS 11 FC 2898 cu rinhmainak thawn an zoh dik ih, mawṭaw sungah hin Kingfisher beer bawm 814 an hmu. Printed price man thawn an vun ṭuat ahcun rupees 84,000 man a si. Beer rak phur luttu hi vai minung pahnih an si fawn. An pahnih in palik zungah an hreng hrih lai. Mizoram ah hin rit theih thilri hi zianghman phur luh an siang lo ih, asinain rit theih thilri hi Mizoram ah hin rit theih thilri hi a famkim tuk lawmmam. Kingfisher beer hi Vairam ihsin rak phur luhmi a si fawn. Mizoram ah hin rit theih thilri hi nasa takin an kham nain, kannih Myanmar ram hnak aiin rit theih si ruang ih thi le zu ruang ih thi hi Myanmar ram pumpi rit theih si ih thi hnak aiin Mizoram state pakhat ih minung thi hi an tam sawn. Ziangah cutin minung an tam sawn ti a si len, rit theih si an kham ih a zalen lo tuk lawmam. Curuangah mino tete hin rittheih si tham an cak ih, rittheih si an hmuh pohpoh kha cu an tham vivo men. Curuangah an nunnak hrangah ṭih a rak nung ih, nunnak caan tampi an um fawn. Tuizan ih thuthang kan phuan thei umsun cu hi hmuah in kan duhtawk hrih ding. A thawk ihsin a cem tiang in ngaisaknak parah kan lungawi. Pathian in rem a ti si len, thaizan ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding. Nan zaten sun ṭha, mang ṭha le.